Gdje ste bili u nas ponovo Bosnian Games Pro? Evo, facecam, znači tu sam ja, evo Ismet tu. Znači evo snimamo, onda smo napravili jedan svijet gdje samo kuće pravimo, znači tu smo napravili jedan svijet, evo vidite tu. Gdje su nam samo kuće i sad ćemo mi vam pokazivati kuće, znači nismo neki profesionalci u kućama da pravimo, znači nismo neki, ovako onako, nemojte hejt, Nemojte pisati ružne komentare. Nemojte pisati ružne komentare, ako neko ne znate graditi ovo ono, ne znamo graditi, to sam znamo, znači ocjenjivajte kuće, evo ima. Sad ćemo vam pokazivati. Znači prva koju smo izgradili kuće je ova velika. Je ova, evo, velika. Znači, nije nešto, ali eto mi smo je izgradili, tako samo da vas. Znači to je kuća broj 1. Kuća broj 1, znači. Bosnian Games Pro House. Tu smo napravili spavacov. Ismet Games Pro, Ismet Ahmed Gamer Pro. Jesi da bagu jebute. Vidi, stvorili su. Znači bakalja mi postavili zato što se sam fin ljudne, vid me. Idemo, ajmo na drugi sprat. Tu smo stepen. Na drugom spratu šta smo uradili sa ovo pola kući. Nismo znali šta ćemo i tu smo napravili chest room. Evo vidite što Ovdje nam je... Nije chest room, nego enchantment soba. Enchantment soba, ljudne, znači zabagao sam... Da, evo, niđu kuću. Tu, vidi onog malog. Da pokažemo ljudima da kuću. Vidi ovog malog na kokoški. Vidi sme to, mami. Konj moj, gdje si mi Klokija pošao jahat? Ja sam nekulturni ovi ovdje zombike. Tu smo napravili 2 balkonija. Od 2, ajde pokažemo. Kako bogala. Znači tu imamo nešto ovako, enchantment room, Bosnian Games. Vidite gore što piše. Evo ulazimo ovako fino, tu nam sa svih strana, znači enchantment tabli. Auže! Ne znam što se deri. Kopiram jed ljudi, eto. Nemojte mi pisat da li kapiraš jed ovako onako, nemoj da vas banim. Ajde idemo napolje. Ovdje smo napolje. Idemo u kuću broj 2 koju smo sagravali. Evo ovdje kona ostava neka nešto u kući našo, špajz. Malo skroz uskoro ćabe. Druga kuća, znači tu smo put napravili glowstoneom. Druga kuća isto nije nešto, ali evo prikazujemo. Evo vidite. Bosnian Games Pro House broj 2. To je to. Ova je kuća inače sam na jedan sprat. Jebo ma vidiš Ismet ovdje. Pritisneš, ona se otvori. I onda se samo zatvori. A ja pritisnem na vrata i onda se otvori. Jesmo se provali. Nismo one stepence napravili. Nema gore drugog krova. A ja sam zabago. Onda uvijek pravimo. Evo na kuću broj 3, inače tu je štala broj 3, evo neći. Štala, znači evo Rudolfa, to je moj drug. Dobri. Vidite šta piše, znači ovo sam ja napisao. Štala, on piše ove sajnove. Bože. Malo bag. Tu su kravice, kokoći. Ovdje su ove dvije ove koze, ja sam zabagao ovce. Tu su svinčad, ovdje mašrom, ove kravetne, ovo s ovim čepresom. Znači ovo je dole villager, pa tu i mačke, evo i mačke. Evo nam zečevi. Tu su mace. Hajdemo napolje. Stende. Sit. Idemo na kuću broj 4. A tu je i veliki čarodnjak Feniks. Jebo moj jest ovaj ispred Nubog, ima ove čvirke, on otvara. Nije to, ljudi, to se ne otvara tako, to se nabije nogom i to se... Vidi ovo je skeleton. Što ti je put skeleton, ima Rudolf da ga sredi. Aj vamo, evo kad će kuća broj 3 na 2 sprata. Kuća broj, evo, Bosnian Games Pro, House broj 3, 5, 8, 20. Evo idete na drugi sprat, isto nema ništa. Pravit ćemo i hotel, znači hotel će biti noći Bože. Vidite, nismo ništa stavljali u kuću noći Bože. Jer nismo imali vremena, tako da nismo stavljali. Ali da roćemo. Evo vidite kako se. Sad idemo na ovu posljednju kuću koju smo sagradili malo prije.
sad nam krov ovdje jebe nas, krov velika, puno jebove. Nije to, nego krov se ne slaže s ovim drvetom koje smo mi stavili. Krov malo. Kuća, ali dobro je kuća, znači velika, previše. Vidite poda od jungle, onoga bogaca. Stvarno, znači ljudi, napatili smo se da bukoš. I napravili smo nešto ovom kostavici malo ovako, skroz odmaknutu, ima tu i čestavi to sve, boga loće, ovo zna. Znači ljudi, ja sam još u defekt, znači skinuo sam gipsal, još moram mirovat, jeboga. Rudolfe, alo Rudolfe. Vidite, tu nam je čestovi su ovdje ko neka ostavica. I znaš šta smo, ovdje smo lampe, ovdje Rudolfe jebovati. Vidiš, vidi zombeka. Tu. To jest, ja moram Sve bacao. napraviti. Evo ga, ide na zombija i baci ga. Vidite ovdje, znači, popnemo se ovdje. Alo Rudolfe, vidiš ti ovog spajdera, pa vidiš ovog zombija ovdje. Tako, brate. Vidite, znači to baca isto hljeba. Gdje si ti još? Oj, brate. Gdje si ti? Ne vidim te, gdje mi je brat? Vidite, ovdje dva ova smatrača, ovdje ovaj čuvar, jebo majko. Rudolf još jedan tu da čuva ovog čuvara. Vidite, kad ovdje silazite, znači da ne idete jebenim stepenicama, sam skočite vi ste u vodalu, znači ne pognete. Ovo je... Vidite, čuje se vam ovi čuke. Vidi ovo što bi. Tu je bazen, ljudne, bazen, znači bazen je čoba. Sad ćemo naglo skočiti sa ovog velikog gore. Sa ovih velike skakavone, idemo naglo. Udar se u glavi, dobio sam moždani. Ne smijem se ti kupat ovdje je samo za ove... Halo, ovi Rudolfi ne vide ovoga zombija ove. Troj, sad će ga ovdje napraviti. Eto ljudi, ovdje je neka epizoda za zajebanci, znači nismo mogli snimat nešto... Inače ovo je Minecraft Project. Jebi ga sam. Napravio sam, nemoj praviti bilo. Nešto nije nam moglo se snimat, znači mi snimamo, mi počnemo ode snimat. tamo su drugorima, postani ovaj u konju. Mi snimamo oči krimpera mešćini. Vedi kripera gore, je ubak te usru. I mi hoćemo snimat, mi počnemo mislim snimat. I samo nas izbaci iz Minecrafta, znači njega diskonekta, mene izbaci skroz, neće nešto Minecraft, znači pojebalo se nešto. Inače ljudno... I nismo mogli snimat, ali evo nas nakon dužeg vremena, javljamo vas, evo tu je facecam. Inače ljudi, zašto nismo mogli snimat? Ahmedu nešto nije bilo u redu sa Minecraftom, nije teo jednostavno da se snima. Eto nas svetić, znači kuća broj 1, dobro zapamtite. Slušajte sad ljudi, kada pišete u komentare... Požura sam minuta snimao. Pišite u komentare koja vam se kuća najviše sviđa, znači kuća broj 1, 2, 3 ili 4. Tako da pišite, sve ste kuće pogledali, sve ste vidjeli. Znači, bože. Ili štala. Evo, daj opet. To je kuća broj 1. Kuća broj 2. Kuća broj 2. No, da ne velja, evo vam 3. Kuća broj 3. I kuća broj 4. I kuća broj 4. Naravno da nećete ni za jednu, ovo za 4 nećete nikako, znači zato što... Ali nema vas ljudi, snimat ćemo, popravit ćemo ovaj krov, znači ne slažu se krov, popravit ćemo. Štala. Znači nemojte zaštala, ipak nemojte, štala. Znači, bože. Idemo odjaviti epizodu, znači snimamo predlugo. Evo ja, čaj vam gore na ture. Čekaj, stani. Sad nećemo biti u first person. Inače ljudi, ko do sad nije skuto... Ajde vidimo se, stižu neki gosti, ajde vidimo se, lajkujte, subscribeujte se i šerujte, like, čao!